fair maide. Hoe se fair play te worden. Vaste blauw ballen. Hè? Hebben nachel toe giet verder, hè? Ah, jolle tamu hier. Dat gaat er dan maar goed. Oh, van mij rolet. Mas millische fien is sharwa I. Ja, toen aan de gejool om voor die weer. Hoe is dat kensgelle? Ik toch gaat voor zo mooi lekker dat is. Maar me heen ook eens eraan wissel. Dan is showboy in je school voetbal. Hoe al aan wie niet. Dat is ja de beenshow. Wel, gremile mij over zo'n handrot. Ben maar als je wel hem gaat zakru. Wat kan ik je vast hè? No, je lakrasarm, gremile je gaat slaan is. Slaan je. Nou, heb ik ben je een container in het aan de vaster maide? Kost je nog wel wat, hè? Je wil wel, hè? Wel, ik tel je. Jelle. Kijk, ik ben naar je, maar ik je rijdt je gaat kussen te maar al. Hallo. Ach, ja, zo dat Lano en ik halen dan achter rijdt je het vijf Oh, stes. Kun je er veel achter rijdt je loop? Come on, Tom. Kan je de vis nog niet liggen moet goed zeggen, oké? Oh, dat liggen moet je niet. Dus kijk, moet je wel hier nog voor je. Maar de gosse wensen jou wat toch in? Want de kop is naar maar die leggen onder de tasje. Tom, Brennan, ta Bronner, just gaat maar go. Ja, wel gaat to me hier, Jack. Ta aan Bronner en Tom, keer dat Tom en Anna raw. Niet tussen tijden de wane ta kreeg richtensje. Ta mag reisje gaf risje maar. Ja, dat groeisje. Dat gaat je 5 minuten, dat gaat je morgen aan. Kijk hoe Dylan, kijk voor ze. Dat is gewoon letten, zeg. Ik zie nooit heen, maar dat is graag. Je is een verraaltje. Ja, verraaltje. Geen bloody Jeffrey in een verraaltje, maar ga hem zo Dylan. Van hem achwem, Jack, oké? Van hem achwem. Ja, van hem achwem. Nou, je gaat je snatje kunnen doen, je naar het, hè? Niet bij zijn bellen, heb ik wil maar scheiße te hier gaan counter zijn in je. Die misschien niet meer dan in mijn rijden school voetbal. Niet ga ik me gewoon maar schaalint. Verstaan me holle gewoon skit heel raar van. Niet weet wel, niet weet een begodi voet. Wel, dit gaat naar mij verder, right? Maar, scheiße toe heen te hier gaan counter zijn in je. Zo maar wel. Er zijn geen man aan de wol. Ik sta nog goed op de schuld. Hier je laat, hè? Ja, ga eens mooi. Ik sta nog. Zeg gewoon in de teerkouder, hè? Dat gaat niet hard los herriest. Dit gaat naar daar. Maar ik taam je reed. Mes ook je gaat juren jouw hele mij nu. Hè? Ze bet taam je gewalen maar worden. Maar groei worden nooit je. Niet goed niet toe want kijk gewalen. Begen om ze goed taam je om voor een osse boren reed, maar wacht mal of fat je. Ach, ik mag mal of fat is ook goed. Niet met chagrog, les al de geen maar wit zo. Oh, Shaban is goed zwaar. Tana gewoon mooi. Bier. Ga me mes maar dat staan. Norm ze naar de shopje was niet naar je groot. Mes ook helemaal van hart. Ja, ze shopje goed je hot zo. Goed die chandron kan loffen. Hallo, wat verder. Toen kort Angela. Dat is schon die zondag ik lahana. Niet Angela, tja, dus. Wel, kan dan visje rash. Nou, visje dan mij ook al een shotje. Nou, goed je gemaakt het jagen nog sterkste barbecue heen. Sabab. Schasje net door mij. Dat is je bali wale. Wale. Rash ik taik. Dille. Oh. Kom eens. Wale hemers. Kun je met een gelijk in je? Maar nog tegen square go ik ga hobbly. Ik ga gewoon wrakken ons aan de zeggen. Kan je vragen mij zo? Wat paar uur back kan er zo freaking draft zeg niet agree. Wel, tan job zijn is mooi maar heel moeilijk. Sfeer je nummer skaart, nee je van jeffre. Hè? Maar wie gaat je toch vragen? Oh, je met je job maar dan je bogle bij. Verwacht. Hockey follows klagging chin. Als kein je fokkie vallen nog op de hand. Hé? De fokkie heen. Nog het euro. Shut at the hand. Kun je van dit doen daar het euro? Ah, jeez, nou heb groot lucreren. Relax je weg. Je boe hem niet bier. Die me het de wijn dat zo is. Tja, knurt. Dan kan je ook ballie zeggen maken. Dan schwort is goede wit contact je ballie dash, right? Je boe hem niet bier, dat is hij geen show.
Nach skip you hánig tú a réiteach le taig. An jórin réitei. Sacrú beidir. Á. Wel, beidir gwyl ma mwyl. Ma ar célegus ma fósú chaliw. Anya ma seista me lesad am ffob chaliw. Má sin éis. Agus na habar focal. Wel, pick up with the band. Nú dat sin an waidir fádach a clabbarach leis na customary. Seachan ó héanaar sin Daniel, beidir gur fancy menú tá sí chórtú i héin, ha? Be ma lat ar womatje. Be túlum in is láda chaban. Na capach tá go túlan sjólas de hadar sin. Ligan ar tegel tú chat eis bhile, mar tú sasta go dai brígana. Well Dan, cad is féidir am áid? Ó, táda. Ní a méach a legus seach Angela. Comar tú é sin? Na comad bitse. Beidir gur com a bhean, má hagan sé éidir ú hénigus do go daibli. Nis, go man isgéal nú med óáin sé den, mar cam agus was a staide tá cúpla léine le ní chana. Bí gobad a bhean. Berdú stemmacht. Gur mai go san befrali hótse reis. Fáil se rút. Wel, mestu gyda chiapsa fi'n drama beg sin. Stís a taifia go bí hart bitse vi. Jawl y tamwy tam as na ffati lofa certa cyd. Chanig tú hain yn eisiau. Diaw lain ar ydach am mogol o i gymadin y tam flin catiam. Ach, mes tú lein chod et yn un oed. Rwy'n tys ydych o'n yr oed. Da di am ar achos y gys y tŵb o bech ar ffad ma. O, sal nhw mar y ffedlet bra hyd y chord i ceir y ffedlet bra. Ach, wel lein chywel y det yn un mes tú. Diawl tam o tamwy. Mar ydri ala le iwmwr o'ch ar ar chwycynt. Wel, diolch yn mewn i hil. Fit slowt leis sin agus jofm se buideal fi. Hai, fes gan dal de largar bal. O, ceir sin? O, sin a fágar has agam lard le de. Ní bhé mé sáile nacht. O, ítach. A bí mar sin bhaiki. O, cé fá? Bhí mis go í béach le dochaid cóide, gus mé gur dheartar níos an meas cena spóid a charlam hain. O, Cara, a binach líon tú ar inis, na? Éis ní ceadat larfi bhí hálar an gaiis sin. Well, ceirtá wet mar sin. Go dus áid méid tuairt dad air. Ní cai mis éis le seo. Wel, hedd yn eich. Ni ffeidyn am rá hasw. O, ceol tú einsicht? Ja, wel, aats a fech is a stoi. Was dat ní bháin se leat? Níl goil tá leid et le Dylan. Ok. Beidir nach bhfuil gael fola agamsa le Dylan. Achas mis sé cheas sa marna leis, nó nach ro duine be Ellen an ar a húrsco. Is ní hiúr a gael ar sin? Jack, hiúran si cínta. Ach níl cuarta bis a tír hiúrs antas gon gail sin. A gur mé na maithe bharni. Is iontoch an cara ho. Wel, tá bronar. Ach níach gyd na fírin a gait. Hai. Café le de hel. Cetarta. A, tada. Wel, du cyn ein tí na chéile híla. Well, no, níl mit trína chéile, right? Ach, tásúlam nach maiid tú rahórhan ar dhéanam bansach díad. Fan soccer, dyn ni elistin seo. Sorry. Right, so, cynniart, un sian ceta mi hart. Ah, just an lúdraman sin de exit had. Mial, cydr yn siart. Wel, tá má bhhar chun an ihe chahab leis. Haki. Jolto. Tá bród ar muis Christach ar iach a céird. Bhí timpiste bugí ar a jab. Cad a hurla? Á mu idachair te an scap. Right, kom it sús na stíach. Ára nó, Fran mar tátu mar tá se a Christach í nospedial. An tospedial? Cad a air? Sí rár tá ceap gúil lagan ó ríme farbacht tá se áchtana. So, ceart tú rá? Wel, nó tá mar rá nach mai se gobúir go cean písa. Na tá mar rá. Agus? Agus go méid cúteú i gceist, mar ní bhéon fearan na bhfuil ébrion go cean sé bhíon ó beidir blian. Cúteh? Gohar nach ra sé sách cúramach ar an bloody scafal. Ní héan ar an fear sách cúramach. Sechar an scafal fótach, go bhfad agus bhaine se limsa, bé cúteú i gceist. Agus cá háit a cheapanta go bhainte airgad le cúteh. Ón áireachas a bhí ceáda le,
Nachhfuil is agus sílgarrán áchas chasháil nachhfuil iiritis go tóirteach go chuitinta le bhachtúíomh chuile lágan teachtain. Right, well, cai me breanústeach sa chás agus tucha mé ráiseagat. Caitú breanústeach sa gás. Bíchas éitsa go bed am í rása, nachhfuil is go má go túta freigrachas. Níl mi sé freigrachas frigan trúncara nachhfuil an ara thuirt ó héanaar síomh tógála. Beáí be cuaramach, ná chuir mé engineering. Bear ní bheith cuaramach. Bear te bheith cuaramach tam se gáráile mar béit a cant le mu dídósa. Beit tú cant go sciúpa le freisin. Gráid le a scoteara, go machas má haach, inis! Tá méid gimiucht an machas de heach. Nach bei mar caiint i rís leit. Bastard! Bastard! Ní inis, Nancy! Oh, Daniel! Ní bhaile sin leat! Jack le thuil. Cup an caé le thuil agus chans me gnéantha an bórte glanne níl me géirí an salacha carú se. Sinna fátam an seo, Jack. Well, couldn't you phone Moosgrim da couldn't sign out na chuid cafe bheile den a garden chinna déana?
Ja, well ní airsan tá locht. Mas head is tasar ní égur airsan. Hi, Tom. See she is. Gurmaga, Jack. Tom. Coffee to that. Tommy Dirk Thresh na picture show value. Here is still in Shacht in Chicago. Brandon can't show. Oh, Bernie. She's a Holly. She's Dylan Chan, you alright? The Kunya must be a letter. Talk Jan Allen Shogam. Brandon Tom. Tashan Dasson and Shansal. Buikas a go all that. Gur mille markets as Sarah or Tomawak or Namlianta. Oh, fiber be. Nach she mar mech macha gom heen. Agus noiche dag an chóch Dylan faoi mo chórumse. Is mis an legal guardian mar dera. Think about it. Ach tar rudi difriúil an ish. Ke chuí difriúil? Tá me gyrni mo wach a lum, Tom. Ach tada. Is mis ahar, Tom. Ach, Kit faoi Dylan. Fi je siúl ce leis bhfuil si géirí bheith. Ceart go leor. Agus in seo mé do ce ahar freisin, okay? Jack, fan amachas, ní bhain an chalet. Rud a bit a bhain a Tom buin an sealliomsa. Ja, well, níl tas ná tada dhéana fé sa fan amachas. Tá tos a buint an solta seo nach bhfuil. Ceirte gistad lei sin? Tada, seachas an chuí bhfuil síl Dylan agus Tom mílte atsa. Amsa? Níl síl Dylan agus Tom mílte amsa. Bheith ar Tom déile leis a lú nó máil. Agus réacham na bí gur million chormsa mai heilgur tas a fáilíoch. Tom. Thinking the cost, Tom. Tá sam gnéing ahar den sco de Dylan. Ní mé kaint fin seach mlína time a hartaring ach fin demlína taróing. Cécha den bharta going is fear le Dylan a chur ar bhóthar a lasas a tail seo. Sin an ceiste bheith le réiteach ag an gúirt. Gúirt? Fá MP Martróra. Ná tharing Dylan rís na gúirtna. Well, futsa bheith sé an cinna sinna dhéanamh. Mas mar sinna tá sé ní léon cinú le déanú. Is cum cén taró a bheits a seo. Ní mé gáil Dylan na háirn sríos na gúirtna. Ar waithé le Dylan, mas é seo a chas mé dhéanú. Ní choir méid a chuine. Well, Aris, sif mynd i'r maidin, sif. Yr maidin? Cha ti'n gwybod nes? No, wale, ta sian cwygio chlog. Agus cerfyn y strong gan agos y trawch y sian sio. Oras ac wynt sian maid sy'n ebych i miart. Na, bych imri arat. Nach gael yn dynach dy taw siaid sio o log an sy'n bystech o ni paws y byd ac i ar o di. Ca hi mynd i'n sian cha blwy'n sy'n mach sy'n agor mynd i'n stawr o di ywre. Beidir eich mest wylus ag eich agor ysym na o di ywre. Ja, bwym ni biart fasyn o choli. Gab na wylus agam sy tesig ma chamra di yn sio. O, Jesus. Mas yma sy'n na? Janjo, ce ned ele meis ben sio? Wel, na'n job sian ni smôn am yr hyn mynd i'r tŵs. Ni di ar y siagwyd cech o môr fi'n job. Di ar y siagwyd cent achol yn y besio ben sio? Wel, si hi mynd chys magin i maera hag sy'n mynd sy'n y ffle. Right, oce, slat y fac. Magin i maera. Right, siarad olet. O, ffrigil sgwtio. Tia pan eisiau chwilio gwyl mec o dwna. Wyd ni chwnio cheg, chwnio gwledjwn i gol. Gwydioch o bach, ti eisiau banes doch yn twy? Wel, i'r enws ni tad yn sio ham sy'n dyd ti eisiau gwedi'r enws. A nhw'n ni tad eto. Agus soch mat o siad. Hw hen agos arig gyda ffotyn. Dwrt mae gymyn agos gymunig lad. Wel agos o'ch oderig gyda chwyd ystach sy'n meng. Ach fi siach mag am chwil. Ys lawt leis y mala. Nw bech i wyl ffat hysart. Gyfir o siad y cawart yd y chwtla pwyntyn. Siach sy'n meng.
Bhfuil se chunaí ceappa bhfuil meic agus hartúnaí gá go dúna. Bhfuil seaachú níos me tá gang tá gobuiste a meig. Tá gom se an bhha. Ní higann cén fá ar ghéal tú Tom. Ní roion ráhfuil agam Jack. Ráha? Tá a caiint faoi Dylan an seo, ní faoi fís a troscáin. Agus an gapú le jigim se sin? Ní sé seo éasca Jack, ná níos measa. Á níos measa, agus ceacha í bhéach se bheith níos measa. Nálí do Dylan ó chléisteáil. Cén fá Tom bhfuil tú rálam nach tígann se fós? Mí nó mé dá bhfuil sé gáil ar sira beag le róraí. Sira beag? Agus céir a hálós nó rán se amach nach chuil se gáil le tíocht ar eis? Níl is agam Jack. Mí nó mé rud cinint. Aintach. Right, so tá Dylan a chuirt go strónseir agat, be sé háháilún seo gan coplóir a chlégus níl tá a ráit leis? Jesus, Tom, ar a leid cén fáin ar tú breis amaid. Heis na hagraíon Tom. Ó, ar nói, céile. Ach, a nocht, Tom. Tom, cécha i bhéta seo dhéanaar Dylan? Is cum cén uair a hálóch sé Jack, ní raach sé éascaí. Tá sé go má bheith gentí luair seachas máil. Bernie. Níl, hi. The brother of Christachart. Oh, you're some girl called the red. Let's get that word. Well, Evan, you stop a shach queen. Let's get that word. Well, Neil Sam. What the game is what she's taking? No, Neil, Neil at all. The Tom needs to let her Bernie, get that word, Martin. Well, what's a kid shakurto? I can share on each of a high goni. Doesn't any can. So, Tamakap of Gamadic which I young on the busket here in the humor. Have it all? Right. The brother I'm falling. You have a number. Nis, Beróí tíirta gan tamí beag. Nacht? Sé, nacht. Nis éiste stóí. Beit a gáil ar sira beag le róraí, oké? Tá do bháil an seo agus beid a chud éadaí agus leabhar agus éadaí cadalt agus chulahort agus teidir ar nóiche. Agus be an time go deogat, oké? Mí mar go ar scáil. Ó bé cinse, yeah. Beit a gáil an le róraí, oké? Ó, agus ná tin dearmad ar seo, do bhs go lón. Agus tá an lónréite an den lámhárach. Agus bhfuil sugad ceartán? Níl is. Surprise beag ar rinne Jackhaid, oké? An fair. Cíir scéile lí a chlistal nis. Will? Right, Martin. Gurmil Madrish to be. I mean, Evan Hossasta Shaka. What's that? Isn't Kitty and Morahu? Yeah, well, yeah. Right, you have any. Okay, right, well, fuck my ship. Slán falling. Oh, agus the brother mach me stech ar ir velge we. Right, he wa. Keir, kid dit nie jonne. Deit was as a soste tein agus no a rá ó am gechéile, agus gan a bheit ar nós madra beag a léman gach organíir an vanishin art leimt. Ors na chwacha si le gair ewr. Nír an naid it náir I le fad an lár. Hit an sgraidi istin sin edeki dar Somalia. Agus cén chuir air le é thuirteisteach? Ó tamai. Marach tamai an níl san bar nabu cardíon in leis. Dom por sé steach sa techa mar bech mála fátaían, tá mar álet go a jab a gifrsin. Marach tamai bach dan ostoige me channel life fósán. Marach tamai. So na marach tamai, ní bach sa do laichaid I bíán. Cat a gestet? Na chay tamai chunne glunne feidir línta gan hí agus a héinidir, ginger ale leanna ma. Well, fair play ó, nach a gifín híal. Ha meach chuid gon híal chéannig peidir sreini byd nach patcha námad an tseir na tíre. Bwyd ys a mi sciap o hwyl, ie? A bled? A mi sciap o gyda tamai gyr yn cwtwch ar yn lai, na gyfeirta sy hen ag ledyn y spryd ys a loch o gyn. Gymamach di o te. Cech a feta leidys yn groff i tamai. Bren yn naibl godi'r ni siag o tein o reid, chama? Gen naibl godi'r ni siag omsa? Hanno marach I. Stoi gyr o'r tainu fe chair hwrc o ffedr. Man yn gyfrau me siag os yn oed i'r hytsiach am o'r by. A mae si tamai nid ys am o I hwst y glwyd i'r cech I ddech y mes yng ngofsio.
Bhfuil said belige doch brise beg ón siúpa agus ón rútín fad. Sys náda sír, a chechi gwain a hir ar sír, nisgol meach eisiach do bháile me héin. Ní hinne a gesteam. Nach chi máide hesa mána ar a víta sa hála go mainis. A dé tá rága bín bheamhacht. Mar sin, nach ní nach hála dé be ga chu téin maie. Este héin, cén ót sí, Cet fao New York. Medicá? Dieta tí achtanúna an dílumsa, agus be sin an cuairteir líam ar bheit tí hall, agus anú ven se harta amach an aibace. Tíoch tas é mach díle stíocha ach an éibeir te tamí. Thuachta séide go í? Ó, dé tá rá go dúrain, nach í ben ma bhétí. Mu sé féirplaíocht chumrád. Well vís ham go mága go mú rud a chéint. Tá dí a íbro se, ha? Just what the doctor ordered ma déirí éig. Sláid te tamí. Sláinte bh tain. Agus isteach leofas a bhí swór. Agus bhhar deide béir, agus béirín beag go sunna sásta a sin amach. If Misha. Come on. Hi, Tom. Hi. Right, Dylan. Well, my job set. On each on the molly. Sure. Ish. Beto do wochen maith rory, okay? Bé. Agus seo an teddy smór hen. Sure. Right, shulling in is Dylan. Gurmaga, Tom. Tá brete hééis sem mag bh víles, hí se le le mar chlár fanúna. Katrina, sucker she is a second. Tus is cúis le seo, Dúirt gasú steach an obair, anú ní hín garmúlach.